Salbrumno Tipra Mothani adongrok kwrwngsa ya kwrwngsa thaio Greater Tripurani chobano teibo rakhnainani bagwi juda juda samung bwtang yago naharwi pandarok khlai tongo. Abo hai kheno tini phasalo Moiddo Goliapara Tipra Mothani YTF bodol bai kaisa bike rally khlaijakha. Aro manjakha ex EM Romani Debbarma, tei chairman Somendra Debbarma, tei YTF ni Jiten Debbarma, Khatung Debbarma, Kishore Debbarma akosong. Ayuk lokthung, ayuk lokthung. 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 Bubagra. Jai. Bubagra. Long live. Bubagra. Long live. Tripura Motha. Long live. Tripura Motha. Long live. Tripura. Ready? Ready wngkha na? Ready? Hey, ter ter kha, line, line. Je lama khene khane. Oi. Ter ter ter. Joto tabuk tei borok chwngno. Haini bagwi joto hamjakya kajak borokno joto. Dongo TV channel no. Tini chwng 12 Takarjala ST segment ni bisingo khobjak Moddo Goinyamara ADC village, Tipra Motha ni saka songothon YTF bai loijak tini ni bike rally bwskangni 10 tarik April Bisramganj school ground o Bubagrani thansani marini bisingtwi khlainai kaisa mammoth gathering wngnai Sipaijala district ni, abono twino tini YTF ni bisingtwi khlainai chwng tini oro bike rally. O bike rally khlaijak kha chini Moddo Goinyamara o 20ta para tongo, o 20ta para no chwng coverage khlainai tini. Tamoni bagwi hinkhe chini Bubagrani je thansani mari, tabuk bo kwbangma borok rok buchiya tongkho, Greater Tipraland tamo, tamo, Greater Tipraland tamoni bagwi sankha. Chwng o ha-o 184 jona raja rule khlai thangmani. O ha chwng salsa sadin Tripura tongmani. Chwng tabuk borodin Tripura wngwi thangkha. Oboni bagwino chwng yoknani bagwino o ha-o chwng o hani son of the soil, o hani bwsarok kusung kusung thangwi tongnani bagwino chini Bubagra tini Athukiri hai khlai Ishwarni bwsa hai wngnai rup nawi chini Tripura ha-o phainai. Ei se 186 number raja wngnai bo chwngno logi rwi tongphaio. Chini Netaji Subhash Chandra jokhon Bharat sadhinota mana phuru je sama hai, "তোমরা আমারে রক্ত দাও, আমি তোমাদের স্বাধীনতা এনে দিব" hinwi je Bubagra sao, Bubagra sao chwngno norok ano logi simi rwdi. Norok warrior, norok ano logi simi rwdi, o hano norokno kiphilwi rwnai, norok thansa khe tongdi, kebo bai ta walaidi hinwi je Bubagra chwngno message rwmani tongo, chwng abono twino chwng je Bubagrani ideology ni bisingtwi khlaino chwng chini sara Moddo Goinyamara bisio tabuk kwbangma chini Bubagrani thansani maro phaiya tongo, chwng nini o media ni bisingtwi khlaino chwng bono message rwna muchungo kwbangma tabuk chini Moddo Goinyamara hai kwbangma jagao tabuk kwbangma nini BJP hindi CPM khainai tongo, BJP khainai tongo, chwng borokno media ni bisingtwi ang saklaini message khainai rwnani muchungo norok phaidi, achugwi ta tongdi, chini Bubagrani thansani maro phaidi, 2023 o jora jora norok Bubagrano logi ridi, chini 2026 o delimitation wngnai, o delimitation wngkha belai kheno uanama singcha, chini chwng o ha-o chwng je je chini je percentage tongmani, a percentage jodi no 2026 o jodi delimitation chwng a percentage ni aboni bara teibo chwng songkha goristo ni saka chwng teibo songkha logo ni saka chwng songkha logo ni thangnai. Aboni bagwi Bubagra sao one last fight hinwi chini thansa moro phaidi hinwi chwng. I would like to thank our media brothers and print media brothers. Tini o chwng Madhya Koinamara VC ni wngwi YTA bai kaisa luajijak kaisa bike rally upcoming chini 10 April 2022 at Bisramganj ground o, haikhe mato chini Bubagrani bisingtwi administration Sipaijolani a Mamut gathering o chwng tini o thangnani bagwi chini bike rally YTF ni bisingtwi chwng kaham khe khlai mankha. O khlaitani o chini joto district ni secretary, YTF district secretary, YTF ni organizing secretary, secretary, tai chini VC ni chairman, tai vice chairman, tai joto oro monitoring committee ni members jotono no ani paiphlaiya hamjakma. Mo hai kheno chwng tini o bike rally ni bisingtwi chwng bwskangni Mamut gathering hai khe ba mass gathering o dole pale khe chini thangsungni thinangni chini indigenous je kusung kusung ha kwmai tongmani o hano manani bagwi Bubagrano chwng logi rwnani bagwi tini o bike rally o chwng tini jogdan khaikha hai khe ba cooperate khaikha haini bagwi o hasteni joto takhuk tei bukhuk chwng dal bidal political o achugwi tongyawi khoroksa khoroksa naslaiyawi o jorao wngkha thansa kaisa baksa khe himnani jorao kebo kha koyawi chwng chini Bubagrano logi riwi nai. Chini bwskangni ADC, ai chini bwskangni assembly no chwng twinai, chwng kotor khe pass khainai, chini delimitation ni bagwi chwng uansuknani bagwi o jorao chini hasteni joto maphani soman ani okra ani sak salai norokno jotono kobogo o jorao chwng uanani jora chwng sukrungnani joliya phaidi baksa khe thansa khe chini Bubagrano logi riwi nai chwng chini chobano successful khainani bagwi no o tinini bike rally aswkno hambai.